CGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 12:46. An oras hatod sa Indokang. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nasa Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Late kita kay second. Tas unti para ko kaya nawalat ko pala dyan sa technical. Marina pagkahapon po sa Gabos na nakaantabay sa indang mga harong. Ano lamang tabian sa inong pinagpapangutuhan dyan. Manahiling ako kuya dyan na story sa Facebook. Sabi na, naka-experience naman gara ngayon in holiday. Gari, nagbalyo na iniba ko na ini kaibanan ta sa trabaho. Gariyao na sindo sa gariyao na po ini sa sarong ahensya kan gobyerno. Nagbalyo ni mga amigo ini. Holiday po ngunyan na Agosto 21, 2026. Long weekend po para duman sa mga nasa elementarya as in sekundarya. Mamundo Kuya June para duman sa mga nasa kolehiyo na may klase po tabi sa aga. Sabi nga ni Ibaga, holiday ngunyan, may oras po kamo na magtabang kina mama and papa nindo na magrilinig po tabi dyan sa inong kapalibutan. May nahiling man ako sa Facebook Kuya June na susarong DJ ki ibong na estasyon Kuya June, tinamaanin dengue. Bako su dengue buhat. Parang literal Kuya June na dengue. Itong sunamok po tabi na may daranin helang na dengue. Kaya kita, pag-araw kami mga oras po tabi, magtaga ipos-ipos mga na haram na magrilinig po sa tuyang palibot. Lalo na kung an palibot nindo may mga ruweda. Ito po bagang suwil. Maniba mga vehikulo. May mga nakatihaya po dyan na mga garapon. Maski nga ni Kuya dyan itong plant. Ego kayan kimasetas na itong sugar sa pinya-pinya. Tapos sa tahaw niya Kuya Jun, may nagbuburak duman na pink. Pero haloy na panahon inibang burak. Tapos itong medyo sa mga kadadahon po baga. Pero ang dahon niya, gano'n sa sustrand ka itong supinya tabi. Tigi-istaran po tabi yan ki mga naiistakan ki tubig. Tapos ang tendency ka, may mahiling mo dyan. Pag pag pinatagulob, mahiling mo dyan, may magkahiling dyan, mga kiti-kiti po tabi. Tabata po digdi sa partikular na sa Legazpi, halang kaupunin marhayan kaso nin dengue. Kaya kita bilang mga individual, sabi nga ni Ibaga ka ni Mayor, di kita ngayon maging pilosopo, na porket nga natitino ngayon kita, and pag may nahiling na nanlilinig, grabe na ngayon ang katubisan ngayon ka ng kalinigan. Medyo hiro na kita ngunyan, and dito na po paghalato na maduwangan pa, na duwang kaso ni na fatality, casualty digdi po tabi sa tuyang syudad. Kaya po magtaga-inisar na kita na maglirinig po tabi sa tuyang palibot. Maray na pagkauto kay Ma'am Pita Pactres, sabi na mabuhay. Sa po duman anang yan at man sa pagbubukas kan Baby Mama and Family Fair, Year 6 po tabi yan. Kan OKFM Legazpi, kung kamupuan may oras man, lalo na po kung kamuan mga mommies, may mga bona kids po tabi dyan, may mga aki na mga aki pa. Pwede po kamong magpasiriring po tabi dyan sa ground floor kan Ayala Malls Legazpi. And kaso at siya na pagkahapon na alas 2, igwa po tabi ni na sa bayan na breastfeed. Ini po baga ipigbubusol man ini kan ni Ate Toyang, ni Ate Vic. Na sarong nga siya duman sa pigtawan man po ni na
pag midbid man, pag rumdom kan sa iyang naging ma-accomplishment man sa pagkakaigwa canceling kaining baby, mama, and family fair. Kung sa pigtatawan po ni na prioridad, ito po tabi na mga aktibidad man na mas maging close an sa tuyang mga pamilya. Sabi digdi, ang time da po kayan may celebrating parenthood, building stronger families. And madurar po tabi yan sa good sa Domingo. Aldaw po tabi yan in Domingo, Agosto 23, 2026. Dakol ka mo duman, may 16 po duman na mga exhibitors na presente po tabi na nagpapartisipar po tabi dyan. Pwede ka mong magpasiring duman, makabakal po ninman iba-iba mga produkto. Asin ang pinaka-importante duman, ako Kuya June, before pa man magpuon na zoo activity, nag-update ako kan sa Kuyang PhilHealth. May di ba hali ka duman kanina, naabutan ta ka duman eh. May booth baga duman sa PhilHealth. Kami ni EVP, ni Father Jonathan Calieja, kan Santa Cruz sa Quasay Pare. Tapos ako si VP Henry. Nag-ano na kami, nagpa-print ako tong so ID baga na kulay green. Tapos igwa ako tig-printan ako duman ni na Ma'am Larry ki digdiki MDR. Tapos nag-enroll na ako duman na kanso sa Yakap baga. Pag mas nadangugo kaya sa kay Sir Pio. Pag nagpo-program na every Monday po tabi. Pero mas masabutan ko duman is nahiling ko duman sulistahan kan mga accredited na hospitals digdi sa Bicol region. And pag saling pa lang kaya ang paliwanag din na duman. Pag mga last quarter kan taon, pwede ka na pala Kuya Jun magpabalyo ki another hospital. Halimbawa, ngunin ngayang taon, ngunin ngayang bulan, pwede ka mag-enroll dyan sa Legazpi Hospital, sa Legazpi City Health Office. Tapos pag matapos ang taon Kuya Jun, pwede ka na magpabalyo ki hospital, harani duman sa imong lokasyon sa Pulangi. Iyan kaya dyan, sabi ka itong sunakahuron ko, na-enroll ka na ngayon ma'am ngayon digdi, yaw mo na dyan si Dr. Francis Gerald Gomez kan City Health Office. Pwede ka na ngayon ma'am dyan ngayon magpa-check up. Sige si Kuya dyan, ano ba pa-check up ko kay Dr. Gerald Gomez? Sabi ko, pwede po niya ako dyan ma'am ipa-check up niya ko ang utak. Tagarin niya ako, nagluluya-luya na ko dyan ang utak ko ngunyan. Igparaulo ko na ako ang taga PhilHealth. Maray na pagkauto po sa mga taga PhilHealth po, tabi niya ako dyan si Ma'am Larry Ilaga, nakatuya po na amiga iyan dyan. For so long at time, si Ma'am Larry perme po yan dyan nakaantabay sa mga activities. And salamatunan po tabi in behalf of OKFM. Salamatunan po duman sa mga nagsuporta LZ Legazpi, ang Ravax, yan po dyan si na Ma'am Tet. Pwede ka mo dyan mag-inquire kan mga bakunang available po sa Ravax Animal Bite Center. Kung saan po ng mga lugar sindaigwa po nin mga branches. Sabi ni Ma'am Irene Vargas, maray na hapon po tabi. Irene Vargas po from Pasay. Si Sir Homer Relis Talola, nakaantabay po muna na pagkaudo. And then si Ma'am Gemaline Marcaida, si Sir Martin Belbes, si Sir Dasho Biso, si Ma'am Elizabeth, Ma'am Sir Albert Leon, Ma'am Corazon de la Cruz, Jenny Franco, Vicente Vasquez, Juana Talion, Emasin si Ma'am G. Corre. And then syempre kay Kuya King Reginaldo and kay Sir Andy Marbella, dyan po tabi sa Task Force Kaayusan at Kalinisan. Kasi bago, huna ko kung sisendad ako punduman nila Sir Andy sa Logan Ayala Malls. Kaibahan si Sir Octavio Rivero. Ito pala, may ano man sana, may inspection po tabi nagigibuhon. And sa aga, magsarabay-sabay po tabi kita para sa street dance competition. Kaya, Kuya John, kung ikaan may lakaw dyan sa may parte kan Boulevard, poon alas 2, kung di ako nasa sala, para mientras po tabi na isasarado ang tinampo dyan sa may parte kan Ibalong Park. Ito bagang suharan ni po sa may Legazpi marker. Dahil na magkakaiga po yung familiarization itong sulimang mga contingent, hali po tabi sa 70 barangay sa Legazpi. Dahil ta sa aga, ina po ang hahalat kan gabos. Sabi kan aki ko Kuya John, since nagiling sa kan itong Ibalong Z, a New Bicol musical, mas interesado na sa Kuya John mahiling kung sisay ng mga karakter duman sa epikong Ibalong ang mapartisipar dyan sa parada. Baka usa na nga ni simpleng parada, kundi street dance competition po tabi. Sa aga po yan, po alas 3 pagkahapon dyan sa may Pacific Mall. Pasisiring po tabi dyan sa Ibalong Park sa Barangay Poro, Legazpi City.
Ano po man Kuya June pa lang katang magsuro sa vlogan po muna na pagkahapon. Ang sa Kuya po tabi naka-partner sa technical si Kuya June Napoles. Sa IT si EJ. As in on assignment naman sa Ayala Mall sa Gaspi si Jerome Nico Martinez as in si Kuya Ramir Tanay. Ako po si Inzo Mustaza. Bye-bye. Realize true comfort and relaxation